Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. Sanbi haiba, pina haiba, he Bholenath. Nanay na ningjariba si amukta thungjage. Malem asida aibu kanagumbana namthaba ngamdraba sakti leiba Mahapurush oihanbiyu. Asumna Prabhugi mingkhai sonjariba muni risi adu pukning sanglamme. Tanja asida thauraba tenjai amakhak pasilaktuna masada zak launa yunglamme. Sena kholaduna mahak laimaida wanthaduna tuki. Mitkup khara leiraga Rajkumar amana tendugi khongol lirakpa matamda ahal oiraba lining badu mahaki tena paladuna laimaida onduna leiramba thengnaramme. Is manglidana tori basidi. Aina kapkiba ten yarau sajida palamgani khalubani. Adubu ahal asida oina palamledana. Ngaihak loksing mangluraba matung lining bo muni aduna hawgalaklaga hairamme. Hey murkha nahangna tori basi karino. Sahi kaya lining jeduna aigi matam sugadaba khajikta ngairaba mitkup asida nahakna maram oiraga aigi ningjaba pumnamak kaihanduna aremba oihalle. Nahak haujikti aigi abisrap soidanamak phanglagani. Sauraba muni ki wafam taraga Rajkumar na hairaklamme. He Munidev tapthabikho ai tasengna lankre. Adombu aigi konungda puduna asokpa pumnamak layengjage. Kari haiba nahakna madu hairaga aina hekta yagadaba natte. Aigi warepti soidrabani. Hainaba yadraba lainingba ahalgi wafam taraga Rajkumar su sauningba pokladuna hairaklamme. Miyoiba haibasi soidaba ngamde. Soikre lankre haijariba ihakpu abisrap tauragani hairibasibu nate nahakpu karamba munino. Nangna ningjaba pumnamak napunsida phangloi khangabra. Laining ge hairabadi miyoibabu hana nungsiba tamkho. Lalabada ngakpibagi gun hana tamkho. Rajkumar gi wafam taraga sauraba munina mahaki kamandaludagi ising khara logduna ngaksaw thekpa Rajkumar nahak haujikmak gada haiba sadu olo. Masina nahakbu napunsi chupa migi minai oiduna lisei saduna hinglo. Asumna hairamlaga makutta pariba isingdu Rajkumar da chasilamme. Khudakta Rajkumar gada haiba sadu onkre. Haujik Suras athokpamgi khoida mapung oiba Phunga Wari miyamda lanthokjari. GADHA onkraba Rajkumar. Taina mamangaida sel thum yamna paiba hidinga lalonba nupa ama leiramme. Mahaki nupi ki maming Kusum haina kawi. Hariba nupi si mabuk mapau phabi laisi leitholbi nupi ne. Matam supa mapuroi babu laigum ningjabi oibata natana laikai aduda mahaki matau tamjau haina ribane. Hariba matai manau asiki yamna masak matau phajabi masa nupi ama lai. Nupi masa asiki maming Sonali haina mapabungna nungsina thonbiramme. Sonali angang masa oijarabasu mabuk mapau tappi ahal lamanda maru lukna satpi haiba inbi oiramme. Mahai masingdasu mikok thongbi oiramme. Adubu asuk nungaina yaibi marang kaina leijaramba imungdu khanghaudana humlakpa nonglei amagum awaba ipakta tarakki. Madudi Kusum khanghaudana masak khangdaba layong amana hedona he sanduna phamungda yataduna leiki. Lalonba nupa aduna mahaki nupigidamak aphauba layengba haiba mi kaya marum kauduna yanghallabasu phagalakpa kaubadi marai khidre. Asumna numit singbul kaya naraba matungda Kusum mapugi lekolda lairang lainam oina tinkhiramme. Matamasi Sonali sahi taruk sanglakpa aphapata khangdriba matamne. Matam suppa kethokna nungaina loina jaramba apokpi mamana laikhidraba aduda Sonali gi awabadi kariga sangdamnarune. Sagani thakani kauba makhai kaptuna ta leiramme. Masagi matau yengba ngamdraba lalonba nupa aduna asumna themjinbiramme. Ipagi Sonali isana adumna sada thakta asum leirabadi ipabu karamna hingo haibano. Aikhoi anigi laibakta awaba se thengnau haina tamkhrabani. Isagi damak ipa lairibasidi isagi kari watkani. Mama laikhidraba matung lalonba mapa aduna Sonali bu yamna ka hena nungsina kethokna yokpana imungi thabak inkhangda kaya haijaramde.
Maram asina lalonba mapa aduna yumgi kupnom amadi thong thakpagi yengsinbinaba sel piduna ahal oirap tawbi nupi ama mayumda thamlamme. Nauringaidadi ahal aduna Sonalibu luna tawramme. Khara leiragadi nupi aduna pot chai yaplaga mayumda pukhiba insang napi thongbada mahakna hana lona sathokpa selna singba huranba hauраklabada Sonalina mapabungda hairamme. Pabung nasa wafam ama haijage. Aikhoida leiriba inese pot chai lona hurali chak insang thongbada lona chathokpa asum chatharakliba amukta thinghaudrabadi yum ase afaba oirakadaba mande. Ipagi Sonali migi yumda thabak inkhang suba nomba haibase tawningba kanasu leitene. Amaromda hairaga mayumda leitaba potlam ubada makhoi pangballi kharasu uba kharasu usinadaba haibado taredana. Adubu pabung mahakna pamlabadi aikhoida hairaga lawba mayai aidi nupi se akiba phawre. Hoi hoi isana hainadre hairabanina mahak thabak nombiranu haiba taredana. Asumna makhoida thabak nombi nupidu tokinaba khanghallamme. Thabak nombi naba leitrabada yomdu hanagum asoiba kaya leiraklamme. Maramasina lalonba nupa aduna mahaki marup amagi mari mata thokpi nupi amabu haina singna mamaton oina luhongduna lauramme. Hariba nupi asigi maming Sakuntala kawi. Thoina hena masak matau phajabini khonjelsu nauramme. Adubu nupidu maibigi posyam laiwa haibi aphaubine. Matamasida Sonali laisabi masa pharakle. Mahakna laisa pharakpagi phajabasidi lairembiga pangkhakne. Ngauroidaba pakhang amata leite. Ngaroi saban lamyaubi saji mita ngamjabine. Mahakna mahai masing tamba thorakpa khuding pakhang sama tungille. Halakpadasu adu mangai lepa naide. Mangonda ngaujaba pakhang kaya nungsi paukhong kaya chanjaramme. Pumnamak oidunasu Sonali nupa nahagi wakhal changlamde. Amaromda Sakuntalana mayum palakpa matamdadi yamna phabi amagum Sonalibu nungda nungsiba manba matau uladuna isa ibema haiduna luna sana tawbiramme. Sonali nasu mama atonbina adumna luna tawbiba uraga masamag maraibak phabini khanjaduna leikidraba mama makni khanjaramme. Matam khara leiragadi Sakuntala yumgi sakthong phoksu tanba hauraklamme. Matam ayambada masangamde haiduna tumduna leithoklamme. Sonalibu yumgi thabak tawnanaba hairamme. Haita tawjarabasu suktok paithoktuna chaiba khotpa minai amada haigadaba wahaywata hauraklabada Sonali mathoi nungaita tuminna khangjaramme. Masida sunatana lalonba mapabu atombi asina misum laiwa tawduna masada nansinbi khosinbi kari sunatabada mapi sintha sanaduna pau tamsinbana singba hauraklamme. Lalonba nupa adudi mahaki nupi atonbi Sakuntalagi yarakta takhre. Hariba makhai yaba tangkhai siba mi haibadu oikhre. Nongmadi Sonaligi mahi tambagi aroiba sangyeng parikya numitni. Nganta hauduna mahi aurairamme. Matamasida mamatona karem kathai tawduna hairamme. Hai taribra Rajkumari napa se numit ninigi khongchat oina lalon basatpagi thaurang tawgadabani. Nahakna tawgadabana thawdi tawdadana larik pasinaduna lairibado chakmai thagatribaro saghenbi nangbo. Sonali tapna khumlamme. Ima ai ngasi se aigi mahailoisangi aroiba sangyeng parikhyani aduna ngasidangdi imana nasagi mateng pangbiyu. Ngasi sibu loikhrabadi imana hariba makhai nasa injage. Sonaligi wahai taraga Sakuntala saubana mai hauduna sinthakta khummi haiduna masam mana phoiduna phubiramme. Masida sunatte leikidrabi mama phauba panduna phurabada lalonba mapadu laklaga kari tawbagi khanaribano hanglamme. Adubu Sakuntalana phat khomme. Aina ngasisi haksang ngamde chak ising thongnanaba sing yensu amata leite khara thiruso haibabu lairik haibi nasanupi asina aibu sit thawoidana famduna leithokliba asini haina hairamme. Wafamdu tabada Sonalina kaptuna mahaki sangyeng parikya leibagi
khara mateng pangbiyu imada haijabani hairabasu nupi atombigi khudonbida ungkhraba mapabung aduna hairaklamme. Ibema, nang sibo karam kanda wakhal tagadoribano? Nahang ngasidagi nahi tamba toklo. Yare. Nama sina masangam de hairap hauba. Nahak na aduk nangak kaliba karigino. Nahak sibo mi amata tinaba haitene. Sidagi di aina sauklaba nang apaba oiroy ko. Asum aran khangdana ahanba oina mamatongi misangda mapana hairakpa wahi taraga karimata khumda mapi sinthaduna leplamme. Mapuroivana misangda leplaba aduda Sakuntalana hairamme. Hai, kari yengdana amuk leiribage. Singjang payu, umangda sing salusone he. Naraibak paragana, umanggi sana sagesu sajakrasanu. Sanadabi dangbo. Pambay lejidabi sonali, mathoy nungaitana, umang lomda thorakke. Mathamoyda warauzay. Mahaki amata ngairaba mapabungna, thamoy onkiba. Mamatungi sumkraba mataw. Adubu mahak, Thongna hanba leitana singbul khara semlamme. Matungda mahak waman khraduna ukhong amada ngaihak potharamme. Tasengna mahak mabuk lambana maram oiraga masadu sor saning samang tadaba matawne. Maramdi mabuk onkraba mapabung na yingsinbidrabada ayuk numidang mabuk thana sadabana awaba punsi amada hinglibane. Makhoyna leiriba lamdam aduda kesap kauba ningthaw amakak palamme. Hariba ningthaw asigi Miki laikidaba masanupa Rajkumar ama poklamme. Inkhalakpagi haunaba mahakna kanabusu kite. Thangten amadi lanki mahaidasu angakpa phangna haithoi singthoiramme. Mahaki thoisatnaba matau uraga wajaraba ningthongna hairamme. Ipagi Rajkumar, ipa wa haige. Aihak haujikti ahalgi matam osilakle. Sauraba leibak ase itomtana puvada thoina hena sokthare. Maramasina, nahakpu lohong kaihongduna, ras abhishek tawduna, ipagi ningthawgi tangbal se, nangonda sinarake haina khallene. Pabung Maharaj, ay hojik lohong kaihongbaga pamjade. Naha oibagi punsi thadoklaga, leibak ngaklonda mai onsinduna, punsibu khuraw ohenbadu pamde. Karino nahe ipagi ibungo. Nayum na kay panba. Ipagi mateng pangu haribasibu, karigi khuraw thangbano. Pabung Maharaj, Phunga Wari sarasi. Ay hojik sadan basat kadoribani, thenglabani. Ihe, masibu karam thoklagadabano. Wafam amata tanaba yade. Mahay masingdi mahakpu nabinaba kanasu leitene. Masagi mataw uraga ningthaw noktuna laihawi aduga hairaklamme. Nakhoy kana leibage? Bor mantri yauruklabra? Aha, nanay ay lejare. Kari takpigadaba iningthaw. Bor mantri. Aikhoy gi Rajkumar sadan basat kani thauranglibani. Nakhoy khara tung inkho. Wafam si tavada Rajkumar na laurakki. Pabung Maharaj, ipu bor mantri, nanakta thambiyu. Aigi tungda inaba wagani, nasa satsare. Rajkumar matomta sagol thaudorakpa matamda leimarembi senthorakki. Imagi pari, aikhoinadi nahakpu ngarangdagi angang oina urido. Adubu nahaknadi masi khangdene. Sese, sanaba kharase, isagi khongchatta mateng oyuse. Asi haiduna, masagi makokta nanthabiduna, makokta manam nambiduna, mama oibagi masabu, tubum nama sokanu haibiramme. Rajkumar umangi maikaida sadanba laklamme. Hairiba umang asida, mahakna koirei leiduna yenglakpa matamda, lamgi sa amata uramde. Mahakna soli. Karino, ngasi sibu, arapa amadi anakpada, koina yenglabasu sa amata udine. Kari kamtawba sano? Masi haina sonduna yengthorakpa matamdadi, laisabi masa amana sing kokthong ama puduna satpa uramme. Nupisi uvada Rajkumar sagol khame. Hairamme. Ho, singjanbi, nahakpu sa kaina thalaba umangsida, na tomta sing chanba laklibadubu kidabro. Khonjeldu tavada nupidu sap leplamme, amasung yengthoraklamme. Nupisi ahanba ubamaktada Rajkumar swai lauki, matomta soli. Karino, masibu umang gilarimbi kaidura. Sakta masidi
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯩ, ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯁ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯟꯊꯔꯛꯄ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯊꯟꯇ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ? ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯕꯨ ꯁꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯒ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯅꯥꯎ ꯆꯔꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯪꯂꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯗ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯁꯛꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯝꯖꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯔꯩꯗ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤꯕꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯕ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯠꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯄꯥꯡꯖꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯖꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯤꯛ ꯅꯦꯝꯕꯅ ꯊꯥ ꯂꯥꯝꯕ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯆꯠꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯋꯥꯍꯪ ꯆꯥꯝꯃ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯪꯖꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯛꯄꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯆꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯁꯝ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯦꯟꯒꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯅꯣ? ꯊꯕꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯃꯔꯛ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯔꯛ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯊꯥꯅꯔꯕꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯥꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ
adumak ngairame adupu lakhidre phana kuina ngairaba matungda Sonali kapthorakle aina singnabadu soidre Rajkumar nahakti konungda sakhenbi kayaga loinana harau mathoi kana jagoi saminaramgani mayam adugi manungda sakhelabi Rajkumari kayasu yarumgani ko aibu mahakna miraiba sumbra mirai phamsu thoi khunggang chanu aibu konunggi leiteng oibada matik safam thokte pokpadagi iraibak thiraklebi aise itomta sijakhibana pharabani asumna haina khonjel thokna kappe matamasida khonjel amana hairakki kana masung langgidamak sigadoribano pamukhreda are palaitaba lairangki punsi aibu sumirai biramlaga kari papno nangna pugadoriba masi haiduna Rajkumar harauna noklaga makhut ani thangatladuna leppe Sonali khangprek khangna yengthorakpada Rajkumar ure asumna chensinduna kolaga kappe angau bisidi karigi thamai piklibano aigi ipok numit oibana imalai marembi amadi pabung maharaj ki marup mapang kaya aigi ipok numit ki thorom pangthokpada Mangol Arsibat piba laknaki makhoibu unabada matam laukhibane Sonali momon nokladuna mapi taithoklaga mahakna purakpa sanagi khujidu Rajkumar da khudol oina piramme khujidu ubada Rajkumar na hairakki karisu senthok lejetabi nahakna asuk mamal yamlaba sanagi khuji aingonda piriba karigino khuji asidasu nahaki ming thari Sonali na khomme khuji asi laikhidrabi aigi imagi aroiba khudolne aigi nakta leirabadi nongmadi soidana mangkhini maza ibungo gida lehorabadi matam suppa lengdana leigani aduna khuji asi aimakni khanna sekshinna thambiyuko maza ibungo hairamme wafamsi hairamlaga Sonali thengle haiduna mayumda satkhre Sonali satkhravada Rajkumar konungda hangadabasu ngalli haiduna asukpa umangda sa khara tange haiduna lirung ten paiduna changsilli matam asida tatta shastrada sakti sialaba lainingba muni ama laktuna matomta haijaramme mafamsi yamna ingna phaje laifam kaya umang kaya da aina Sri Bholenath ki mingkhai sonduna dhyan kaya mapung phakhredo ngasi ahing simaga leptana ibungo gi mingkhai mapung phana sonba ngamlabadi malem asida aimok matik magun chenba mahapurus ama leireroido sakti asimabu aina paisilabadi malem asi aina mathak makha ONBA ngamlagani to asumna haiduna napal tawna haije mahak achauba boroi pambi amagi makhada phamduna dhyan tawba haurakhi Om Sri Bholenath Hara Hara Mahadev He Sanbi Haiba Pina Haiba He Prabhu Nanaibu Sakti Leiba Mahapurush Ohenbiyu Asumna Hanna Hana Sonduna Dhyan Tawduna Leiringai Rajkumar su maikei adomda laklamme tanja asida yarau saji phajakraba ama lainingba muni ki mamangda leplamme Rajkumar khudakta yarau saji tamna ten kapsille adubu laibak thibadi saji dudi chenthokraga laining liba muni ki haksangda thauraba tenjai aduna zhak laungna yunglamme saina aduna muni lainingba du leimaida tuthaki mitkup asida Rajkumar na sole is mangledana toriba sidi adubu ka hena sokpa makti mande ai ahalsibu hana amukta yangkhige munina hauna lauramme he mahapapi karino nahakna sathariba karama nahakna aigi matam koinedagi mangzarakpa manglan ama mitkupta banga ohenduna kaihalle aduna masigi saira soidana makpini munigi wafam taraga Rajkumar na hairamme Munidev aina soikibane aibu amukta ngakpiyu aina adombu konungda soidana phananaba layangzage kari haiba nahakna soikre haiba soikre lankhre hairaga aina yagadaba natte nahak aigi abhishap soidana pigani Rajkumar su munigi wahida sauningba poklamme karinoda Munina khoina lai matam sangna ningiba sibu mibu mangnanaba honaribra ngakpi haiba gundudi tamjiba karigino aduk phataba murkhana hakna lai ninglabasu napunsidu mapung pharoi
ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯃꯟꯗꯂꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯒꯙꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯤꯆꯩ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯒꯙꯥ ꯑꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯒꯙꯥ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯥꯎꯗꯝꯅꯅꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯊꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯥꯗ! ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯒꯙꯥꯅꯣꯅꯦ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯆꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯖꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯛꯂꯕꯗ ꯆꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯙꯥꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯒꯙꯥꯅꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ? ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯙꯥꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏ ꯊꯤꯖꯔꯛꯀꯅꯤꯗ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯇꯣꯡꯅꯅꯕ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯒꯙꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯕꯗ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯍꯥꯅꯧ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯒꯙꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯖꯤꯛ ꯄꯤꯖꯕꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ, ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯊꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯅ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯔ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯆꯥꯅꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯒꯙꯥꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯅꯝ ꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯊꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯨꯕꯨ꯫ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯙꯥꯗꯨ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯩ ꯒꯙꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯤꯅ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯒꯙꯥꯁꯤ ꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯇꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯇꯞꯄꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯏ, ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯅꯤꯗꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯆꯝꯕ ꯒꯙꯥ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯄꯥꯖꯣꯟꯕꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕꯇ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯃꯨꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯁꯤꯡ ꯆꯜꯂꯨꯆꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯛꯁꯤ ꯀꯛ ꯀꯛ ꯍꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯠ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ
Kaithel chatkiba lalonba mapabung adu posit pharaduna yamna harauna gadha tonglaga amuk mayumda halakki mayum hek yobaga hairamme. Hai mama ngasidi amukta thoktriba thoduk ama thoklene hai. Ha kari kamdorabage nupa nahakti aduk thuna laklaga aduk harauribadubu karigino. Hai yengoi masigi gadhase asamba oiroine mahakna aibu nungsina amadi nungaina tonghanbada natte ngasi se kaithel hek yobaga aigi lalon pot khudingmak loina leina khrene hai aikhoigi gadhase sangom amukta pithakchine. Nupidu noklaga khumme is othokpanida ko nupana hakse gadha haibasidi gadhani bangkhraba jibani mahaki magunna tauba oiroye. Ho nabemba aina lanjadaba lai ningjaba maduda isorna thaujan biribane khanbiyo. Madu so oiramba yai amabu oire gadhase sangom khajikta pithakese. Nupa sangom pithakpa lairi wakhal yamna tai haibadaine nangi gadha asibu aibu amukta tonglaga yengese. Masi haiduna gadha aduda phan chongkhatle sajaina phat kalle onthokpagi matawne gadha aduda saina hek kaluvada khurup thana thonga lomda hau thaduna sianki yangna senan kibana mama tondu kibana kanna kana laibage amukta khambiyu laurakki senba yaba selaba matung gadha du nungak amada chensin khiduna hauna khonglamme aduga amuktang wangna songkhatlaga mama tondu dik launa thadaramme. Mama tondu khudakta makhwang teklaga taramme. Nupidu thadaramlaga gadhadu adumak umangi maikaida senkhre makhwang tektuna tahuraba mama tondudi khulgi mi singna thengnaduna pamboi thangboy mayum tana pukhi. Gadha aduna umanglomda maikai salai khangdana chalakpa matamda Sonalina umangda singbul siamlaga lairingaida itha thajadana thengnaramme. Gadha aduna Sonali bu ubamaktada mamitagi mapi sinthaduna thamoigi paudam tamjaninglamme adubu haidokpa ngamdaduna hauna khonglamme. Sonali nasu gadha adubu ubada hairamme. Oh nungsiraba gadha nahaksu laibak thibi aige khongol liraklibra karigino nahak thawai nungaitana khonglibadi kari phongdokninglibano. Sonali gadha adubu mayumda pukhinaba hotnai adubu chatsi yakhidre matomta khalli mahakna yumda chatsi yadribase imatona karigumba khara tawbiramlagani pabungnadi yamna luna tawjabani. Sonalina gadha adubu masada asok apan leibra haiduna masa pumba yenglobadadi mahakna Rajkumarda pikhiba mahaki sanagi khuji gadhagi khumangda siba thengnaramme. Sonali ngakladuna haidokki khuji asidi aina maja ibungoda khudol tawkhiba khuji aduni karamna gadha asida siramlibano. Masimaktabu manungda athupa warol khara leire chapchana khangdiba makai mayumda pusinba yararoi khaladuna gadha adubu mongsong amada lona singsillaga thanamme. Mayumda sing kokthong ama puduna halaklamme. Mayum yobaga mamaton naheduna phamungda leiba thengnaramme. Yumthangnaba mida hangbadagi warol pumnamak haujikti khangle gadhana mayumda chatsi yakhidabagi maram. Hariba mitkup asida mapa laklaga pau tamlamme madudi leibak asigi yubaras mangkhiba amadi akhang ahising tanaduna yengbada Rajkumardu gadha onkhre konungdasu yoroklamme. Maram asina Rajkumarna onkhiba gadhadu puthokpa ngamba mida mana sauna pigani laukthokkhre haina hairamme. Mapagi paudam asida Sonali wakhal taraklamme madudi makhoida lakhiba gadha amadi magi tung inaduna khongkhiba pumnamak khanglabasu tuminna thamoida losinduna thamlage khankhre. Mathangi numitasu mahak singsanba amuksu laklamme. Matam asida umangi mayai sabuk oirapna kaijau amana khongba makhol taki tariba khonjalduda mahak kibana loikhre adubu makutta singjang sekchinna paiduna yengthokhiba matamda Rajkumarbu srap pikhiba lainingba munina dhyan tawriba mafam aduda kaijau amana munibu sarak tamnanaba sem saba uramme. Sonalina khalli
पुंसीदा निंगबा कायदुना ता लाक्लबा मिनाय अमगी पुंसीदा हिंदुना अइगी थवाई ओइजरिबा मजा इबुंगोसु सेटनरबदा अइगी पुंसीना हिंदुना लेबगी महुत लाइनिंगबा अहल असिबु कैजाव असिदगी कनबा ngambra yenglage करिगुंबा कैजाव असिना अइबु चाख्रबसु अइगी लाइबक फबनी मसी खंदुना थौना लेना सोंसिंदुना कैजाव अदुगा लांथेंगनरम्मे लाइबक फबना सोनालीगी सिंजंगना यानबदा कैजावदु खुदक्ता सीखि थौदोक अदुदा मुनीना हाइरकलाम्मे हे थौना लेरबी नुपी मसा नहाकना इपाबु कनबीरे मसीगी लमन ओइना नहाकना निंगबा बोर अमतंग हायु इपाना सोइदनमक पीनी सना पाम्ब्रा लुपा पाम्ब्रा ख्वाइदगी फजबी राजकन्या ओनिंग्ब्रा अपाम्बा हायु सोइदना अनिंगबा थुंगहनगे सोनालीना खुदक्ता खुम्मी हे मुनिदेव अदोमना अइबु नुंसीबिरबदी अइगी थवाइमकनी खंजरिबा गधा ओनख्रबा राजकुमारबु अमुक हन्ना ताइबंग मियोइबा ओलहनबियुदो मुनीना हाइरम्मे नुपी मसा नहाक थौना लेबदा नत्ते नबुदी नरोक्सिंग यामना वांगे अइना खंगे असी हाइदुना मुनि अदुना राजकुमारबु करमना गधा ओनखिबनो हाइबगी वारी लीदुना ताहल्लम्मे अदुगा हाइरक्के राजकुमारदु निंगथौ मसा अमा ओइबगी नापलना योमे अदुना अइसु मतम अदुदा असाउबा फाथबा ngamdraduna mahakpu awabasi nangankhibani adubu isada pigani haidokhiba wafam oibana nahakna ningjariba misakto amuk hanna taibang mi onba oirisanu lainingba munina wafamdu hek haikhibaga mongsongda lehoriba gadhadu khudakta rajkumar oiraktuna masinda sonali aigi sonali haina kauduna lainingba munigi manakta chelaklamme rajkumar nasu munibu ubamaktada mahakna lankhiba pumnamak masa amagum ngakpiyo haiduna khurumjaramme muni aduna peladuna sabi sanau anibu nungaina palu haina arsibat thaujal pinabiraba matungda rajkumarna sonalibu puduna konungda puraklamme haukhiba thaudok pumnamak mapabung ningthau amadi leimarembida tamlamme wafamsi taraba matungda ningthauna penkhraduna sonalibu khwaidagi thauna leibi mingthol piki amadi राजकुमार लोनना लुहोंगनबा लाउथुकलम्मे सोनालीना निंगथौदा हाइजबगी मतुंग इन्ना मयुमदा मपाबुंग अमदी ममातोनबु उनबा लाक्पिनबा हाइजरम्मे महाकी वाफम निंगथौना सुसुम्मी हाइदुना मथंगी अयुक्ता अमुक्ता तौखिद्रिबा माओंगदा निंगथौगी सगोल सामु मनाई मसल कयागा लोनना सना लुपा असा अथक पुखम हापलदुना निंगथिरबी कोनुंगी मनाई नुबी कयासु यावरदुना अथेनपोट पुदुना ललोनबगी मयुमदा निंगथौना मंगोल कारकलम्मे अहानबददी ललोनबा अमसुंग ममातोन खोंगलंगलकपा उबदा पाखतपा पोकलम्मे अदुबु निंगथौना नोलुकना सोनालीबु ममौ ओइननबा हाइबा लाकपनी खंगलकलबदा हराउबगी पनखै लैखिद्रे मितकुप असिदा फत्रबी ममातोन अदुसु कपथोरकलम्मे इमागी इबेमा सोनाली इसाबु मतम सुप्पा इमाना ताथी तावैना तौबिदुना कयारक मिराई बिखी अदुबु इसागी पुंसीदी ममल यामलाबा हीरा ओइरमले अइना लांखिबा पुमनमक इसाना काउथोकपा ngमुको मसी हाइदुना मसाबु कोंदुना कपलम्मे सोनालीसु कप्पी इमा नसादा अदुमना हाइबा हौनदे इमा हाइबसिदी इमानी अइगी अपोकपी लैत्रबसु इमाबु अइना इमा ओइना फंगजरिबनी ममा तोना हाइरम्मे मसीदसु नत्ते फत्रबी अइना तौखिबा खुदिंगमक अइना फंगदना कनाना फंगनी हौजिक्ति अइहाक मियोय लालुप साधना हिंगु हाइना तमलमलबा असिनी असुमना ममा मसा कपमिन्ने मथंगी नुमित्ता राजकुमार अमसुंग सोनाली साउना लुहोंगले मतौ असुम तौना मराइबक थीरबी सोनाली नुंगाइना कोनुंगी लैमा ओइखिरम्मे वारिसि नुंगाइबिरगदी लाइक तौबिरमु कमेंट तौबिरमु अमदी चैनल असिदा नौना संबिरकपा ओइरगदी सब्सक्राइब तौबिरमु।